Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Сэһэн сирэ биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бүгүн биһиги биэриибит ыалдьыта бэрт сонун итиэннэ дьикти хас биирдиигитин сэҥээрдиэ дии саныыбын. Бүгүн студияҕа мин ыҥырдым Саха сиригэр киэҥник биллэр ойуун, этнопедагог, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, айыы үөрэҕин тарҕатааччы ойуун Харатаала. Дьэ, Харатаала, үтүө күн буолуохтун уонна ыҥырыыбын ылынан кэлбиккэр барҕа махталбын биллэрэбин. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха, эн сэһэн сирэ диэн биэриигэ кэлэн олороҕун, ол эбэтэр оттон сэһэҥҥин кэпсээн кэбистиэххэ. Үтүө күн буолуохтун. Дорообо диэбэппин. Үтүө күнүнэн диибин. Дорообо нуучча тыла. Онон бары мин тылбытын көннөрүөххэйин. Дьиҥ сахалар үтүө күнүнэн. Үтүө буол диэн этиэхтээхпит. Ордук буолла. Дьэ, кэпсэтиибитин туохтан саҕалыыбытый? Бу эн биһиэхэ элбэх бу үлэлэргин, эн хаста уонтан таха кинигэ ааптара буолаҕын, бу кинигэлэрин бу көрдөрүүгэ сыталлар. Итиэннэ оттон бу сахалыы сиэринэн эмиэ бу биһиги сиэри тутуһуохтаахпыт быһыылаах, эн манна оттон анал бу тэриллэри аҕалбыт. Мичил маамбытык тылбааһыны Белоусов диэн маамбытык буолла. Уматаргар көрдөһөбүн. Бурдук элбэххин тутан бараҥҥын бу туоһу уматаҥҥын дьэ хайдах умата көрдөр эрэ. Туос Бу бэйэн анал испиискэн харатаала диэн бэйэн билиэтээтин. Билиэтээн. Дьэ. Сиэри туому тутуһабыт. Инна хаалларыңыз. Манна хааллар. Испиискэ манна. Дьэ бу аата биһи сахалар хараны халбаратарга, хараны хайытарга, хараны хам хараҕалыырга, хараны, хараны суох гынарга саха сириттэн, саха омугуттан хара суох буоллун диэн, хара таалы буоллун диэн. Ол аата хара халбарыйар, хара суох буолар диэн. Хара суох буоллаҕына таала тахсан кэлэр, таала буоллаҕына таала талба, талыы мааны олох, табыллыы, тахсыы, тапсыы, таптал, таба тайанын Үрүҥ Аар Айыы Тойон таҥараттан эйиэхэ илииһиннин диэммин бу маҕан бутук мичил билимнээтэ. Эйиэхэ аҕарын тиэттэ. Чэй үчүгэй студиябыт иһэттон наһаа үчүгэй хайдар хайылык сытын һытынан дыргыйда. Мен то хайдар бу эйиин ыҥыр олоромоттон басан туран элбэҕи бэйэбэр билбэтэхпин билиэм, арыйыам диэн олоробун. Онуттан ол быыһыгар долгуйуу да бар, хайдах эрэ толлуу да бар. Бэйэн эн холобур күннээгэр хайдахыный? Дьон эргэ иин маннык хайда эрэ хайда эрэ тыйыс диэххэ сөп дуу, хайда эрэ куруубай да курдук көрүөхтэрин сөп. Ол эйиэхэ куруук майгыгар баар дуу эбэтэр хайдаай? Сөпкө этэҕин, дьон ити ааппыттан ситэ өйдөөбөттөр. Бэйэм талбыта талынаммын ааттаммытым буоллар, хаһан даҕаны Хара Таала диэн ааттаным уһугат. Хара диэн тылы аатым иннигэр хаһан да туттум уһугат. Дьон курдук аар саарын дуу, сырдык сыт дуу, сырдык тыын дуу диэн ааты талыныам этэ. Бэйэм талбытым буоллар. Онтон бу биһиэхэ 20 сыл анараа өттүгэр Хара Таала буол диэннэр үс сылы быһа этэр этэннэр үөһээ айыылар Хара Таала оҥорон тураллар. Ол аата сокуон быһыытынан Россиябыт Российская Федерация сокуонун быһыытынан мин аатым-суолум барыта паспорбар, загранпаспорга тиийэ барыта сахалыы суруллан тураллар. Көрүөххэ эрэ. Бу загранпаспорт. Омук сиригэр тахсар паспорым. Харатаала Харысха уола. Харатаала диэн. Дьэ көрдүк. Туун буллаана бу Россия паспорынан буллаана бу маннык буолар копията дьайдым. Харатаала Харысха уола диэн. Дьэ бу курдук баргытыгар мин саха дьонугар, саха омугар биһиги саха буоларбытын бу кэлии омуктарга билириэхтээхпит сокуонунан диэммин күн ахсын 20 сылы быһа күн түүн ахсын этэ тура суруйа олоробун. Ону дьоннорбут син өйдөөн эрэллэр. Оны син муус хамсаата. Биһиникилээх омуктарбыт сахалар, сахалы сахаларбыт омуктуу эмиэ омук тылларга, нууччалыы тылларга эмиэ мы саха. Мой народ саха, республика саха. Я саха диир буолуоххайын. Туох баар якут диэн тылы барытын тылбаастыырга саха диэн тылбаастыаҕын. Хобу быһах, саха быһаҕын, биһиги саха быһаҕын бары бэккэ билэбит. Ону тылбааһыгар якутский нож диэбэккэ нож саха диэх. Чорон саха, девушка саха, парень саха, спортсмен саха, боксер саха, вольник саха. Барытыгар русскайдыы тылга барытыгар саха диэн тылбытын өрө тутуохтаахпыт. Биллэн турар бары сахаларбыт, онтон омуктарбыт буоллаҕына биһигини саха буоларбытын билбэттэр. Кэлии омук буола кэлэн эрэр, түүр омуктар буола кэлэн эрэллэр. Бу омуктарбыт биһигини саха буолбутун билбэттэр. Биһигини якутыы дии саныыллар. Оттон мин этэрбинэн, уонна бу саха омукка, саха сиригэр сүүрбэччэ сыллааҕыта Саха сирэ сир сураҕа диэн этиини истэммит үөһэттэн этэннэр, ол туһугар саха омук биһиги саха сирэ сир сүрэҕэ үөскүөҕүттэн, сир сүрэҕэ үөскүөҕүттэн манна баар омуктарбыт. Биһиги ыллыы, биһиги олоҥхолуу, биһи туойа, биһи балыктыы, бултуу сырыттахпытына Адам уонна Ева диэн еврейдэр дьэ төрөөбүттэр. Онон түҥ былыргы аан бастакы омук биһиги бу сахалар. Онон биһи бу тыйыс айылҕалаах айылҕалаах сиргэ тыйыс айылҕа кэлиэн иннинэ тропик эрдэҕиттэн манна хахайдар, тэбиэннэр, хойдор, араас баабырдар хаама сылдьар сырыттахтарына, мамоннар да баардахтарына, сэлиилэр диэн биһиги сахалар баар этибит. Ону сотору бигэргэтиэхтэрэ саха саҥа саха саҥа учуонайдара билиилээхтэрэ биллэриэхтэрэ. Ол кэм иһэр, ол кэм чугаһаан иһэр. Онон саха буоргатынан киэн туттуҥ, биһи сахаларбыт. И по-русски мы саха. Сөп. Ото харатаала бу паспорга көрдөхө ийин бу балаҕан ыйын бастыы күнүгэр төрөөбүккүн Нам улууһун Модут нэһилиэгэ диэн. Модукка төрөөбүтүн Модукка төрөөбүт. Дьэрэ кэпсээрэ бу оҕо сылдьан хайдах оҕо тигини уонна бу маннык билэн туран хэбиэскэ кэм оҕото буллаан дии. Онно сылдьаҥҥа тэн эмиэ иһин биир бэйэҥ отон Миитирэпкэҕинэн сүрэ ааккына сылдьыбытыҥ буолуо. Нууччалыы араспаанньалаах, ааттаах. Дьэ уонна хайдах бу маннык бу саха туһунан, бу саха итэҕэлин туһунан ити оннугар кэпсээтин дии сахалар биһиги олох түҥ былыргы омуктарбыт ити өй-санаа хаһан кэлбитэ эйиэхэ? Ким, ким эйиэхэ бу хараххын аһан биэрбитэй дуу эбэтэр Сүрбэ сыллаата кэлэн турар. Онно ким даҕаны ол маннык бу саха эрэ сир сүрэҕэ буолар диэн ким да миэхэ ыйбатаҕа, ким да суруйбатаҕа, ханна да аахпатахпыт, ким да оннук суруйбат этэ, ким да ону билбэт этэ. Уонна бары нууччалаахта Иванов Иван Иванович, Петров Петр Петрович билиҥҥээҥи сылдьар курдук 99 сылай 99 бырыһыммыт барыта нууччалыы ааттаахпыт. Туга сахалыы тылга бары сахаларбыт, сахалар сахаларбыт дэһэбит. Гынан баран бу Георгий, Иван, Петр, Семен, Николай буламмыт омуктар кэлэн баран ааттаабыттарыттан ол аата баара суоҕа 1632 сыллаахтан ылата эрэ ылата 380 400 эрэ сыл кыайбакка сылдьар ааты сүгэ сылдьабыт. Ол иһин бу омуктарбыт Казаран эмиэ эппитин билэргэ буоллутун якуты молодой народ диэбит. Нуучча кэлэн баран ааттаабыт омуга диэн онну буолбатах доҕор. Дьиҥэр оннук буолбатах. Биһиги былыр-былыргыттан бар омуктарбыт. Манна хаха сиригэр уонна хантан да көһөн кэлбэтэх омуктарбыт. Манна баар этибит. Ол кэмҥэ олордохпутуна Чингис хаан сэриитэ буолар. Уонна барыта этиттэриинэн, этиттэрии диэн үөһэттэн киирэр информация диэххэ, эйгэттэн киирэр этиилэр. Ону бэйэҥ эппэтэххинэ, билбэтэххинэ кини этиттэрэллэр, уонна этэллэр. Ол этиллэн, суруллан барыта бу уонча кинигэ буолла. Барыта Саха сирэ сир сүрэҕэ, Саха сирэ таҥара табыла, итэҕэл, аат тыл, саҥа, сахалыы эмтэнии, эмтээһин, барыта бу Саха сирин быыһааҥ, сир сүрэҕин быыһааҥ диэн барыта бу кини этиилэринэн бара турар. Ол Бэл бу дискэҕэ таһаарар. Дискэҕэ таххан турар. Онно Фейсбукка Саха буол диэн сайтаахпыт, онно киирэҥҥит көрүн. Онно күн ахсын үөрэх бара турар. Саха буолар туһугар бу сахабытын наһаа сүтэрэн эрэбиттэн. Аҕа ууһунан киэн туттар аатардаах омуктар этибит. Ол өбүгэ аата диэн ааттанар. Ол Араспаанньаҥ билигин нуччалыынан. Ону бары сахалыы ааттаахпыт, ону таһынан сахалыы аҕа ааттаахпыт. Оо, ким бу дадар кыыһа иһэрдии. Бу далан уола сылдьар дии диэби курдук. Хепте он аҕа ууһунан дьол баатырдар, бачыгыратардар, аллаахтар, аламайдар. Ити барыта биһи тылбыт. Ол аҕа ууспут аата Араспаанньа буолан, аата өбүгэ аата буолан паспорга төр суруллан хаалыахтаах. Онноор бу туоххочо кытары правааты кытары правааты кытары сурулла сылдьар буолуохтаах. Эйиэхэ Праваҕар кытта баар. Правабытыр кытары кытары. Кыдьык оннук эбит. Сөп. Докумуонунан буоллаҕын дии улаата. Дьиҥнээх эн бэйэн аатыҥ. Дьиҥнээхинэн. Оны оннор бу сахалар бары сахалар бары булчуттарбыт диибит. Хепте бары булчуттарбыт. Бултур тохторго тигэр, оннор бу саалаҕытыр, карабиҥҥытыр барытар бары сахалыы ааттарга суруллар буолар. Дэ. Наһаа көрөөччүлэр олох көрөн итэҕэйбит буолуохтаахтар. Сокуонунан саха буоллахпытына биһиги элбэт, сүппэт, эстибэт омуктар буолабыт. Өйдөөн оҕоттор. Бу барыта маннык. Дьиҥ дьиҥ сокуон. Бу бары ааттарын хахалуулар. Бу барда холобура бу маннык ЗАГСыбыт маннык биэрэр. Хепти бэйэҥ хайатаххына. Онно ити бастаан урукку нуучча аатын сылдьар, русскай аатын. Онтон саҥа аакар көһөргөр Тугун да уларыйбат пенсионнайыҥ, ыстааһыҥ, орденыҥ, мэтээлиҥ, туох бар кредитиҥ кытары ипотекаҥ, массыынаҥ, техникаҥ, сириҥ-уотуҥ, ходуһаҥ барыта саҥа аакка түһэн биэрэр. Эн тугу үтэрбэккин. Сүрүнэ эн саха буоллуҥ. Омуктарга саха диэн кыахтанныҥ. Айылҕабытыгар саха диэн кыахтанныҥ. Аар тойон таҥараҕа иччилэрбитигэр саха диэн кыахтанныҥ. Онон сүрмүт ол. Дьыл кэнниттэн аат суол кэнниттэн тылбыт өспүт киириэхтээх ити этэрим курдук дорообо диэмиэххэйин диэн эптэ баһыыба вопрос эппиэт диэмиэххэйин диэн ыйытыы харда хоруй диэн махтал диэн этиэхтээхпит диэн ньаа аҕаа диэнтэн саҕалыахтаахпыт диэн бар суох аҕабытын оҕолорбут төһөн элбэх оҕолооххун даҕаны оччо элбэх оҕо эйин күн ахсын папа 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 пакай да пакай дии сырыттаҕына бу киһи төһө олочуй олохтоох буолуой аны эр киһи барыта ити суорга сыһыаннаах диибин суор айыттан бары билэҕит эр киһи оҕолго төрөөтөҕүнэ суор үөрэр дииллэр диэн өс хоһооно баар Ол кырдьык, ол суорбут буоллаҕына, оҕолоруҥ эйиэхин бары папа, папа диир сылдьар буоллахтарына, бу киһи туох буоллунугар. Бэйэлээх бэйэҥ төрөппүт оҕолоргуттан падэтэ сылдьар эрээригин, биһиттэн кэлэҥин булду алды, үтүөнү сүгэйи көрдөөххүн баараҕын диэн. Бэйэнни буоллаххына соһон тааран соболго оҥоруохпут, сойутуохпут диэннэр кыйдыыллар. Ити өйдөннө, хөп, тахаратаалан билим була ити бэйэн тускунан кырды кэпсэтиэххэ ити иннигэр ити бу бэлиэлээх олороҕун дьэ кириэстээх олороҕун ини кэпсээ ити бэлиэн бу кинигэлэргэр эмиэ баар эбит көрдөххө дьэ бу көрү бу билим буоллан бу ити бу Харатаала диэн турар ини буоллаана билигин ити ааспыт туохханыттан таҥха кэмиттэн ити урут холбуу суруллар этэ билим буола араардылар хара диэн тус туспа онтон көтөн бараҥҥыт таала диигит хара таала диэн оннук буолланы оннук буолла ийэ оннук буолла уонна били бэйэлэрэ оннук үрдэтэллэр эбиттэр ол ахсын хайыаххыный кини эппиттэн тоҕороҕун инэн паспорбар эмиэ таала хаан диэн суруллан киирдэ онон хара таала хаан диэммин ол аата харыстыыр хаххалыыр хараанныыр харысхаллыыр хааннаах өбүгэ күүстээх диэн өйдөбүллээх. Мин бэйэм туум эмиэ өбүгэбинэн аҕам өттүнэн Чарапчылаах ойуун диэн Уус Аллаҥҥа Аллаҥҥа үөскээбит улуу ойуун баарын истибиккит буолуо. Хараҕынан көрөн эмтиир, хараҕынан көрөн үтүөрдэр, үтүөрдэр. Ол курдук кини бу аһар хайаатаҕына маннык курдук бу чарапчы маннык бурдук кэтэн олорор буолар. Бу нөҥүө, бу нөҥүө Бу ол иһин маннык чарапчылаах дьон ааттанна. Бу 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 күүһэ эмиэ биһиэхэ кыратык бэриллибит буолар. Онон били итинэн түгэни үтүрэллэр, түгэни үөрэллэр, олохтор табыллар. Дьонно буоллаҕына биһиги итэҕэлбитигэр бу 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 аан бастакы туохпут этэрим курдук Саха сирэ сир сүрэҕэ диэбит диэн этиллэр. Онтон буоллаҕына саха итэҕэлэ таҥара диэн. Биһи бэйэбит сахалар саха буоламмыт, сахалыы ааттанаммыт сахалыы тыллаах-өстөөх, сахалыы итэҕэллээх көрүстэхпитинэ барыта көнүөҕэ уонна барыта хас биирдиигитигэр саха коренной омук диэн статус ыллахпытына ааттаннаххытына биирдэ кэлэр этэ. Сокуон быһыытынан оччотугар оҕон нөҥүө Российскай Федерацияҕа о защите прав коренных народов диэн сокуон баар. Ону киирэн хаалыахпыт этэ буолла. Ону киирдэхпитинэ бу сиртэн хостон баайтан гаас буоллун, нефть буоллун, кыһыл көмүс буоллун, алмаас буоллун барытыттан үллэстэр кыахха киирэбит. Бу туо дьикти мин бүгүн эйин көрөмөн соһуйдум эти баттахым баһас мие бу бэйэм баттаҕым ду эбэтэр бу анаа минэн иил бу туох түүтэй Төкөрүү баттах тыа парик диин доо. Бу бэйэтэ инник ол ааппын быйыл ааппыттан хакамыйар бэйэтэ таҥара кэмэ баар нууччалыытын ороһооспо дииллэр хаҕыра сүллүкүн тахар кэмэ диэн ити кэмнэртэн сэттис сылаттан күнтэн 19 күҥҥэ диэри түүннэри кэлэннэр бу баттахпын өрөмүстүлэр эрэкэ дьэрэкэ оҕолор элбэхтэр уонна кыракыйдар онон буоллаана бу аллаа дойду күүһэ орто дойду күүһэ үөһэ дойду күүһэ киллэрээччилэр онон бу сахалар быыһырга эбии тирэхтэннибит уонна биһиги диги Саха сирэ дики таҥара хайыста. Дьон бары бу ылынаммыт ылыннахпытына хара хаалар, хара хаалар. Хара дьон тугуй? Хара дьон куһаан, хара дьон өлүү, хара дьон алдьаныы, хара дьон арахсыы, хара дьон айдаан, хара дьон аргы, хара дьон табыллыа буолуу, хара дьон барыта. Ону эн бэйэҕэр ааккырылынан кэбисин ол хара диэн тылы. Ол хара диэн тыл хараталар диэн этаттара дии. Үөһээҥҥилэр, бэйэ айыылар. Хараны суох гын диэн. Хараны суох оҥор диэн төттөрүтүн. Төттөрүтүн хараны суох. Бу хара үөһээ сылдьар. Маҕаҥҥытын баттыы сылдьар. Оны хара таала диэн буолла бу эргитэн биэр. Үрүҥ үөһээ буолуохтаах, хара миэстэ аллара буолуохтаах. Хара баарын баар, кини хайда да куоппат, сүппэт. Кини куруук баар. Атты күнүс уонна түүн буоларын курдук син бир аттыбытыгар сылдьар. Ол гынан мана кини турар сирэ аллараа буолуохтаах. Билим буоллаҕына үөһээнэ сылдьар. Ол түмэтэ эттим дии, ыарыы, алдьаныы, арахсыы, айдаан, суицид, аан дойдуга бастакы миэстээбит бырыһыанынан, бырыһыанынан оҕоттор. Дьэ ону көннөрөргө бу хара тааллын диэн бу таҥара бэйэтин көрдөрөр. Бу сэт, сэмэ, сэлэтэ диэн бу сылдьар эбит. Бу хара күс быһыйда. Эпте. Ол бэтте халыахтаах. Бу бу табыллыы, тахсыы, тапсыы, таптал, таба тайан диэн. Бу сир сир баайыта, сир кура. Вот меридиан параллель. Сиһиҥ сүнньүнэн уонна сарыҥ турайынан айанныыр. Эпте. Утуергатер ол иһин хоту сытар буолуон, хоту төбөлөнөн. Бу сырдык сыдьаайы, хотуттан кэлэр сырдык сыдьаайы оройбутун көсөтөөппүт. Оройбутунан бастык ойбоммутунан хахыта ойбоммутунан нуша чакаранан онон дьэ көстөн сиин сүүнэ итиллэр сарсын күнгэр бэлэмнэнэр ыырын тайман куотар ол дьэ хара таала бу хара бэттэх тахсыахтаах бэттэх таҕыстаҕына алдьаныы ону антах анньахтаахпыт ол хара таала диэн онно туохха да кайтарамаары гыннаҕына хара таала диир буолуҥ биһи дьоммут тиийэхтэрэ, көмүскэйэхтэрэ. Хайа баҕар омук сиригэр Америка да буоллун Дьэ, ыксаатахпына хара таала диэтэхпинэ көмөлөһөр. Көмөлөһөллөр. Эн элбэх бигэргэтэр түгэннэр элбэхтэр. Махталлар даҕаны ону кэрэһэлииллэр. Бу аҥарат бу суруйбуттар буоллаа. Бу барыта махталлар дии. Аны тылынан махталлара, телефонунан махталлара Дьон саха буолан түүрэн тахсыбыттар кэнэ элбэх. Спорт буоллун, күрэхтэһии буоллун. Ытыктабыллаах Махсыым Харатаала, Ытык Таатта улууһун Чөркөөх дьонугар сэргэтигэр үтүө санааҕынан салайтаран, чөл куттаах аныгы сахалары иитэн таһаарыыга өркөн өйгүн санааҕын ууран, күүскүн-күдэххин харыстаабакка аймалаахтык үлэлииргин өйдүүбүт уонна махтанабыт. Үтүө үлэҥ түмүктэрдээх буоллун, дьиэ кэргэҥҥэр илэйэ эҥэрдэстин, чэгиэн-чэбдик буолун диэн алгыспытын аныыбыт. Таатта улуун Чөркөөн нэһилиэгин дьахталларын сэбиэтэ. Дьэ, элбэх үрдээх айта. Бу бу амтемит ыарыылар элбэхтэр хэптэ. Дьэ, чөтүө маннык нехэ эрэ баһаалыста. Арый да бириэмэбит, арый кылгас. Ол иһин була мин бу махталлары аахпытча дьэ ыйытыахпын баҕардым. Эн дьону эмтиигин. Холобур, туохтан эмтиигиний, туох ыарыылары кыайаҕыный, ити туһунан кытта этиэххин сөп дуо, Харатаала? Ыарыы элбэх, ыарыы элбэх. Амтамат ыарыы диэн ону суох. Сүрүнэ саха буолуохтаахпыт. Аан бастакы ол. Ыарыы диэн бу итэҕэлэ суохпутун иһин, уонна аата суох сылдьарбыт иһин, сыыһа саҥарарбыт иһин таҥара иэстэбилэ буолар. Бүттэ. Бүттэ. Сүрүнэ онно Сүрүнэ онно Ону көннөрөргө хара тын таһааран кэбиһэр. Күүһүнэн, күүһүнэн били айыгытын күүһүнэн ыартыннаран хоруйан сөптөөх уолга тиксиһинэр аатыр. Оны биһи буоллаана ол төттөрүтүн химия эмтики түһэммит, порошоктааммыт төттөрүтүн тэйэ аалабыт. Ол да төлкөҕүт төлкөҕүтүттэн дьылҕаҕыт тэйэ аалар. Инэн биир суолунан барахтаатыр буолар. Биир суолунан барыныахтаатыр. Ону биһиэнэ оннук тэйэн хааламмыт ити буолла. Ону бу сүрүнэ ол хара таала диэнинэн холбоон иһэбит. Төлкөҕөтө биир суолга холбоон иһэбит. Ол холбоннохуна сүрүнэ саха буоллун түргэнник үтүөрэҕин, түргэнник үтүөрэҕин. Оччоҕуна Сиргэ сыстаҕын. Ыалдьыбыт киһи холобур сүрэҕэ сүрэҕэр эн сүрэҕин сыстаҕалар. Саха омук сириэ саха сирэ буолла. Онтум дойдубута истаалабыт. Биһи чону көрөөччүлэрбитигэр диэхпитин сөп да холобур ким эрэ холобур доруобуйатынан улаханнык мөлтөөбүт айгыраабыт киһи эйиэхэ баран холобур эмтэниэн сөп диэн. Туону бэйэтэ билэр буолар. Хайаан даҕаны кими да кэлин диэбэппин. Кими даҕаны рекламамматах киһибин. Хайаан даҕаны оны бэйэлэрэ билэллэр буолар. Саха сирэ бу сир сүрэҕэ диэтибит. Бу. Аан дойду. Аан дойду. Бу көрдөххө сүрэх курдук, олга өйдөөн көрдөххө бу Хахабыт сирин бу каартата. Эбит сөп доҕоттор. Сээдьэтте бу манна бу хаһан тахсыбыт кинигэний бу? 2005 сыллаах. 2005 сыллаахха. Дьэ бу Эй, бу саха сирэбит бу сылдьар. Бу аан дойду сүрэҕэ диэ. Сир киһи курдук. Сир киһи курдук. Биһи сир бигитин батыһабыт. Көр бу манна чүтүгэр бу сүрэҕэ бу хака сирэ бу буола бу киһи турар бу. Дии. Бу холобур Курил арыылара бу атаҕа буолар эбит да. Атаҕа барда. Австралия барда. Сөп, ото бу Африка Аҥар атаҕа. Уҥа атаҕа, дьахтар атаҕа. Аны сирбит буоллаҕына дьахтардаах уонна эр киһилээх. Ээ, бу иккиэлэр дьикирдик даҕаны. Сөп. Аҥардынан. Аҥара дьахтар Россия өттө. Ол иһин Россияны син бир туохта кыайбат. Оны оны мону сириллиллэр ала хатаммат. Бир сир түһэ буолла. Сир түһэ онно бу эрэ буоллаҕына бу Сибирь. Сибирь. Бөттөйи. Билин Сибирь умнан кэбистилэр барытын Россия дьаһаныллар. Сибирь өттө эркиһ өттө. Россиятын наһаа таптыыр, дьахтарын наһаа таптыыр, сөбүлүүр. Онон саха уонна русскай Россия күүһэ буолар. Сир түһүн күүһэ буолабыт. Сөп, сөп. Русскай диэтэххэ саха и рус сила России. Аны манна яха урула дьэр бу арыгыттан эмтиир диэн баар эбит. Дьэ ити туһунан кырдьык кэпсэтэн ылыахара арыгы диэни эн бэйэн хайдах дьоҥҥо этиэҥ этэ? Ити тугуй? Хаха дьоно интэн хаһан эмит быыһанабыт туһуохт. Быыһанан буолла. Саха буоллахпытына быыһанабыт доҕоттор. Саха буоллахпытына быыһанабыт, ол бар, ол кэлэр. Саха бу арыгы диэн быһытар. Арыгы дьай. Арыгы дьаат буолбатах, арыгы дьай. Арыгы ас буолбатах, арыгы дьай. Ол аата бу сир анныттан тахсар абааһылар ас дьайдара буолар. Эрдэ иһэрдэн, эрдэ иһирдэн, эрдэ хайаан буккуйаннар эдэр киһини аллара түһэр атыыллар. Аллара эдэр киһини. Ас били таммаҕа бу алларааҥы дьай айаҕа диэх. Олор буолла бу ол кэтэһэн тураллар. Бу дьиэҕиттэн угуттан тэйэҥҥин тэскилээҥҥин бу кутуҥ Сахалыы кут диэн үчүгэй тыл, салгын кут, буор кут, ийэ кут баар буолан баарбыт, чэйди кут, үүттэ кут бу барыта үчүгэй тыл. Онон бу кутуҥ бу эргийэн кэлэн бу барда дьэ бу. Төрдүс стадия диэххэ, төрдүс түмүк түмүгэр киһилэр. Ото Аны эдэр дьону өлөрөрүн аһалбаата. Били тоҕойохха аллараа дойду аллараа дойду дьон таҥара хаайыта эбит. Онно били түһэрэн абааһылар бэйэлэрэ амнистия түбэһэн тахалар. Үһэ дайдыга. Бары үһэ тахааты үһэ тахааты наһаа баҕараллар. Ол ону эдэр киһи мэнэ халбат буолла. Ол иһин буолан арыгын нөҥүө өлөрөллөр. Кырдьаҕас киһи төһө да истин, кини өлбөт. Кырдьаҕас эти, кырдьаҕас тылы, кырдьаҕас сүрэҕи ону туһамматтар. Ол туһата Онон биһиэхэ сахаларга арыгы аспатах дьай. Сатаммат. Сөботун харатаалы төһө хақыбы сиригэр бу эн курдук Таалахан диye. А? Таалахан диye. Таалахан. Суорум буолар. Таалахан суорум. Оча мен Таалахан диэн Таалахан диэн. Ол харатаала буолбутум буоларым эйгэтинэн бу таҥха кэмиттэн тохтоото диибин дии. Бу Таалахан Ото чону паспоргын эмиэ уларытаргар тиийэҕин чону. Батуларыйан тураллар. Отон туйдан харатаалы диэн хуруллар. Була көрбү көрбү баттаҕым уһун этэ. Аннык уһун. Суунаан таранаан олоххо үчүгэй этэ. Онтон быйылгыттан төннүк оҥорон көстүлэр. Саха сиригэр төһө билсэҕити бэйээтин кытта маннык ойууннар, маннык саха итэҕэлин тарҕатааччы дьон. Элбэхтэрэ элбээн иһэллэр. Онно төһөнөн саха буолаллар, оччонон духалара улаатар. Эмчиттэр барыта ытыктыыбын, этэллэр тыыналлара барыта үчүгэй. Ол гынан баран били сахалыы ааттара суоҕа хос араатынан сылдьаллара итэҕэс. Онон уот иччитэ итэ ылыммат, эбэбит иччитэ салгына уу иччитэ ылыммат эбит. Атын ааттаахтары. Петров, Сидоров, Семенов, Николаев, Уйбанов ойуун буоллаҕын. Этиҥ ойуун ойуун буолан турар буол эттэрэ. Ол гынан баран эн эн тылыҥ өһүн баһыыба, дорообо, боппуруос эппит, отун ол Уйбаан оҕоло Уйбааммын диэтэххинэ ылыммат, уола толорбот. Онтон сахалыы ааттаах эмчит барытын билэр, ааты барыта баар, ону таһынан итэҕэлин билэр, таҥараны билэр, эбиитин кэлии буолбатах олохтоох омук буоларын билэр. Буоллаҕына, кини иччилэргэ өтөрү кэпсэтэрэ, ипсэтэрэ, кини, кини этэрин истэллэрэ түргэтиир. Ол кини дьоҥҥо туһалыыра өссө улахан, өссө улаатан биэрэр эбит. Быдан туһалаахтар. Ол иһин былыргы сахалар балыыһа суох, поликлиника суох, медцентр суох эрдэҕинэ 100 саастаахтар этэ. Оны бары билэҕит. 120 саастар тиийэ бараллар. Саамай уһун үйэлээхтэр биһиги этибит. Кавказтар биһиги кэннибиттэн этилэр. Күндү ыалдьытым оттон өссө иитэн иитиэхпин баҕарабын. Бу эн холобур эйигин дьон-сэргэ ортотугар хайда эрэ миигин өйдөөбөттөр, үгүстэр өйдөөбөттөр диэн саныыгын дуу Оннук санаа бар дуу Суох. Бэйэлэрин өйдөөбөттөр. Ол аата бэйэлэрин таһымнара хитэтийэлик. Отен бэйэм атыммын уратыбын дии саныыгын дуу холобур? Мин сахабын. И по-русски я саха. Лектор Республиканского общества знания. Бу туһунан карта кэпсээрэн лекция аанда бу. Сүлбэ сүлбэ хыл булла. Билии обществоҕа. Удуманча хыл булла. Онно нэһилиэктэринэн, улуустарынан уон хараамын оҥоруом иннинэ уон сыл быһа ол быһыытынан нэһилиэктэр барытын улуустар үксүлэрин кэрийэн саха буол саха буол сахалар саха буолуоххун атын кэм кэллэ диэн үллээбитим ыраатта. Саха буолар туһугар, саха омук туһугар, саха омук туһугар би сахалыы сахалыы буолуохтаахпыт. Оттон бу Хахаан ойуун диэн сөһөруллаһайтер бу. Хахаан ойуун диэн бэйти таха кэмиттэн быйыл быйыл эттилер. Звание курдук ити. Э бу бэйэн талбаккын бэйэн сан диэбит курдук. Буолан еччэх ойуун диэтим мин. Э туга буолла кэрдиистэрэ буолла. Кэрдиистэрэ буолла. Таһым курдук. Таһым курдук. А еччэх ойуун билим була хахаан ойуун. Хахаан ойуун. Хахаан буоллана ол харыстыыр, хаххалыыр, хараанныыр, харысхаллыыр хааннаах хахаан ойуун. Ота туппуппу хапыппыт ыраастынар, эмтэнэр, үтүөрэллэр, үөрэллэр. Ото маннык сир түннүгэ киһи этэргэ оттон элбэҕи биһигинээр оттон ураты киһи ырааҕы өтө көрөр киһи хайдах көрөҕүнү биһигини инникибитин холобур дьэ бу дьон сэргэ дьон аймах аан дойду билигин дьэ ити холобур арҕаа дойдулар ууга баран хан эрэллэр биһиэхэ уларыы бөҕөтө буолан эрэр айылҕабытыгар даҕаны уонуттан уопсайынан биһиги бу саха диэн омук хайдах көрөҕүнү инникибитинэн? Атын дьолго уу барыы барыта бу сир ыраастана турар. Сир дьахтар өттүн ыраастыыр. Барыта бу ыарыылар, бу алдьаныылар иэстэбил, барыта иэстэбил. Таҥара иэстэбилэ буола турар. Аны быһыыр быһыыр омуктар биһи олоробут. Бэйэн олороҕун, саха буоллаххына. Нууччалыытыр эмиэ саха диттаххына. Ото бу ойуун киһитэ өттө биллэн турар ойуун тэрилэ барыта ийэхэ баар булла дьиэҕэр. Ол туһааннаах кэмнэргэ туһааннаах ыарыыларга тутуллаллар. Менә аны кэтэ сылдьыбаккын, менә охсо сылдьыбаккын, ону ыстаҥалаабаккын була. Ол бэйэтэ көрдөрөр бэйэтэ биллэр көтүллэр кэмнэрдээх буола. Кыһалҕаттан, кыһалҕаларга, кыһалҕаны суох гынарга, кыһалҕа диэн тугуй, кыһалҕа диэн хара буол. Хараны суох гынарга хара таала буоларгар. Таала диэн этэмин, таала диэн табыллыы диэн. Таала диэн табыллыы, тахсыы, тапсыы, таптал. Таба тайанар. Ол туһугар үллиир дьабыт. Ол туһугар мүсүйбэт дьаһалбын. Хантан даҕаны туох да билээни суох. Үлэм баран эбит. Отон дьиэ кэргэн туһунан кырды билиһиннэр эрэ баһаалыста. Туо дьонно эргилээх киһини оҕолоргун бу дьиэ кэргэниҥ туһунан. Ийэттэн аҕатын төрөөбүт киһи буоллаҕым. Бэйэм буоллаҕына сүүрбэччэ сэннээхпин. Онон эһээ олоробун. Дьонун Бары, бары сахалар, бары ийэ аҕа дииллэр. Хапта. Уонна бары итэҕэллэрин билэллэр. Кыра оҕоттон саҕалаан. Кэргэниҥ туох дьарыктаах киһини? Дьахтар идэ. Дьахтары. Кини бэйэтин бэйэтэ көрөнөр. Бэйэтин бэйэтэ дьиэ, дьиэ, дьиэ хотуна. Дьиэ долбор хотуна. Сүүрбэччэ сиэн эбэтэ. Биллэн турар, дьиэ кэргэҥҥит иһигэр, дьиэҕит иһигэр бары оҕолуун, сиэнниин бары оттон эһэлэрин, оттон бу кини бу дьарыгын, кини бу олоххо көрүүтүн бары өйдүүллэр, өйүүллэр була. Оннук ол. Бары сахалар. И по-русски саха. Бары ийэ дииллэр. Оҕолоргут холобур ааттар эмиэ сахалыы булу. Барыта толору сахалыы. Биир ааттара ботах Араспаанньалара, өбүгэ ааттара. Онно аҕа ааттара барыта сахалыы. Тоноры холобур дети эн хайы үйэ сиэн бөҕөтө кэлбит эбит. Онуохаттан чэ бу күтүөт кэллэ битэр кийиит кэллэ хэп Биллэн турар нууччалыы ааттаахтара буолуо. Баста маҥнай кэлэллэригэр. Ону эн хайдах айыгыны дьэ эн биһиэхэ биһи дьиэ кэргэҥҥэ кэллиҥ, онон дьэ ааккын уларыт диэн модьуйаҕын ту хайдах ту. Омуламмыт илбэппин. Бэйэлэр баҕа өттүнэрин уларыппыттара. Уларыппыттара да? Аа. Күрүөтүм уларытан тураллар, күрүөттэрим уларытан тураллар. Ити курдук барыта дьиҥ сахалар. Ото бу сахалыы аат буолан эр киһиттэн эрэ саха үөскүү буоллаҕа дии. Эр киһин холобура Пөтүрүөп кэлэн баран саха кыыһын ойох ылар. Оны оҕото буолан хата Пөтүрүөп буолан хаалыа. Саха буолуохтаах. Ол кини бэйэтэ баҕатынан ааттарын уларытан тураллар. Аспаанньалар эмиэ уларыйан турар. Онтон онно буоллаҕына этэллэр дии. Бу өбүгэттэн арахсыы, төрөппүттэн аккаастаныы, эһэбиттэн диэн этэллэр. Тохтуу түһүн доҕоттор. Бу баара суоҕа бу сэбиэскэй былааһын 70 сыллаах эрэкэн буоллаа. 100 сыл иһинэн. Ыраахтаа кэмҥэ эмиэ оччугуй курдук. Үс сүүсчэ кэлэр. Онтон ол иннинэ дьиҥнээх дьиҥнээх өбүгэ бүтэр сыстыһарым мин. Дьиҥнээх тыһыынча 620 сыл иннинээҕи өбүгэлэргэ тиэрэммин сыһарабын. 2019 сыл, 2620 сыл. Би кэрдэр көтүмэх кураанах миэстэ бар. Сир. Дьэ маны силбэйбит. Дьиҥнээх дьиҥнээх өбүгэҕэ этэр холбоон биэрэбин. Оны Араспаанньа аан бастаан туруохтаах. Өссө. Өбүгэҕэр сыста. Эн бу өссө мин эйин көрөбүн, мин эйин хас сыллааҕыта манна ыҥыра сылдьыбытым, уонтан таха сыллааҕыта буоллаҕа дии. Харах далыгар биэриигэ. Олох хүрдээх этин бардьыгынааҥҥын хүрдээх билин арый даҕаны холку соҕус буолбут курдуккун арый даҕаны түспэтийбит курдук эбэтэр хайдах диэхэ арый сааһыран эбитэ да хайдах арый да холку буолбуккун дии. О, маннык диэн. Олоҕу киэҥник көрөр буолбутун булу баҕар. Кэм диэн баар. Кэм кылгас кэмҥэ били баттаһар этэ хатыр хатыр буоллаан. Оны оны ыгылдан кире аалаан. Элбэҕи тээригэн били түргэнник хаҥараҕын. Оны көрдөххүнэ дьон Оны холкутук бурдук көстөр буоллахпына биһи холку дьоммут кэлин хараҕат таалы буоллун. Таға талбаҕа таба тайаның. Онон буллааны маннык тиэн буолла. Чутугар эн миин аны туох тиэтин дии. Ху-ху, ону булбата, ону эппэппин. Эн эттиҥ миигин Таалахаан диэн ааттаа диэтин. Таалахаан. Таалахаан. Ото Харатаала диэн бу бүтүн республикаҕа үрдээн биллибит этэгил бренд дьон-сэргэ билэр аатын аны эн буккуйан кибиһин дии билигин. Эн Таалахаан диэн аата хаҥылтан аны дьоҥҥу тириэрдиэххэ наада буолар. Бэкэрдэр ол билсэр дьоннорго бэкэрдэр мин Таалахаан диэн ыҥыраллара ордук. Айылҕа этэр оннук. Сөп. Онтон сокуон быһыытынан киирэ сылдьарым бу Харатаала. Ача Харатаала диэтэхтэнэ үргэммэт эбиккин. Ол үргэмиэхпин. Миэхэ айылҕам, таҥарам, өбүгэлэрим, иччилэрим бэрэ ааттаабыт ааттара. Онон төттөрүтүн киэн туттабын уонна кини эппиттэн толоро сылдьабын. Сөп. Өчөдөн мин эйиэхэ холобур. Сахам сиригэр сир сүрэҕэр хара аҕайаатын диэн, хара суох буоллун диэн. Бу олорооччулар бары сахалар, бары саха буолан табыллыы тахсын диэн. Хараҕа суох буоллун, хараҕа мэһэйдэтимэн диэн, хараҕа кыбыллан хаалыман, онно олорон хаалымаҥ диэн. Саха итэҕэлэ барыта биир буоларгар дуу эбэтэр түмсүүлээх оҕус буоларга туох наада дии саныыгыный? Диэн туохтан мөккүһүү суох. Барыта биллэр, барыта биһиги айбатахпыт, барыта уруккаттан баар, сир үөскүөҕүттэн аха сирэ баар, сир үөскүөҕүттэн таҥара диэн баар, таҥара диэн кимий диye, таҥара диэн ийэбит бу күн, күн айыы, күн айыы оҕолоробут диэн. Күн айыы күн тоҕус оҕолоох. Хэти соҕото бу сир. Улахан уолаттар Плутон, Сатурн, Нептун, Уран. Урааннар келди, ийэлэрин көмүскүүллэр, кини хаххалыыллар. Хөптө. Атын күннэр эмиэ бааллар. Хөптө. Олорго атын элбэх оҕолоох оҕолор эмиэ бааллар. Атын планеталар. Хөптө. Биһиэнэ буоллаҕына бу сэттис сэттис. Аҕабыт буоллаҕына бу биһиги куйаарбыт киинэ. Бу куйаарбыт киинэ бу ар тойон таҥарын. Ол русская диэтэххэ галактикабыт центра киинэ бу таҥара. Отец, творец, создатель. Ол таҥара. Таҥ таҥар. Ойоҕо күн. Онто диэн тоҕо уруускайдыы диэн хаҥыраан, тоҕо нууччалыы диэн эппэккиний? Аны биһиэхэ этэрбинэн дьиҥнээх русскайдыга тыл Россия тылы сүдү сыһыаннаах олороппутун баҕара буоллахпытына, бу нуучча тылтан тохтуохайын эбит. Русскай русскай буолта. Хо немеһи эн нуучча диэбэккин мат. Немеһи немесчик. Немеһи немес сиибин. Англичаны англичан диигин. Англичаны немес нуучча диэбэккин матта. Ол курдук русскай русскай буолта. Россия улуу буолтар. Улуу муга буолла. Бу сир түһүн үттэ. Сибиир буола бүтүрдаай. Сибииргэ буолан бэйэр эрдэр киһиттэ. Сүрэҕэ бии сахалар. Оны биһиэхэ саха сиригэр үчүгэй буоллаҕына, бу Россия барыта үчүгэй буолар. Россия үчүгэй буоллаҕына, бу Америка буоллун, туох буоллун, барыта сиргэ барыта үчүгэй буолар. Планетаҕа барыта үчүгэй буолар. Ол кэм иһэрипт. Ол кэмҥэ тиийэрбитигэр бии сахалар буолурааччылар бары саха дэтэммит сирбитин көмүскүөхайын. Биһиэхэ onun хаанынан лаппаахалан баран таҕыс сиэбэппит. Эн өйгүнэн санаанан санаанан оноҕунан тылгынан өскүнэн ааккынан суолгунан итэҕэлгинэн дьиҥнээх төрүт өбүгэҥ күүһүн ылаҥҥын саха балаалаан яах саха дии быраптын атаахпыт сокуонунан яах саха дии быраптын атаахпыт ол дьол саха буолар дьол эччотугар айылҕабыт иччилэрбит айыларбыт биһиги буоланнар бэйэлэр аргыаҕайдык көннөрөн биһэллэр ол ону тиэртээхпит ону ону тиэрдээччи омук биһи сахалар Атын омугу быыһааччы омук биһи сахалар. Сир сүрэҕэ быыһаннаҕына, барыта быыһанар буолла. Сүрэҕэ суох туох туох. Бу күнтэн, бүгэмтэн күндү сахаларым, эҥсилэбэттэн эйэҕэс эрэллээх эҕэрдэ эккэтиэр эрэллээхтик эргийдин. Бүгүнтэн бүгэмтэн арчы араҥаччы хахха харысхал хараан харама хааҕыты хатаннын. Кый-хай кыйданнын, ыарыыгыт ылҕаннын, дьай дьалбарыйдын, сэт сэмэ сэлэтэ сэллээтин сиппэтин, бүгүнтэн табыллыы, тахсыы, тапсыы, таптал, хас биирдии саха иҥиэхтин, иэхсикитэр иирдэ киириэхтин, эккитин эрэллээхтик эргийиэхтин. Бүгүнтэн таа талба буолуохтун. Дом. Махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ ыалдьыттаата биллэр ойуун Харатаала. Кини бу санаатын, оноотун, тылын-өһүн бары эт кулгаахытынан иһиттигит уонна бэйэҕитигэр элбэҕи эбиммит да буолуоххутун сөп, уонна туох эрэ толкуйга эмиэ түспүт буолуохтааххыт. Биллэн турар, бу кини сахатын омугун инникитигэр кыһаллан, бу бүтүн, оттон этэргэ дылы, дьон-дьон ахсын сүрэҕэр тиийэн тоҥсуйар, бэйэтин санаатын этэр. Болҕомто иһин барҕа махтал буолуохтун күндү көрөөччүлэрбит. Кэлэр сэһэн сири биэриини сэргии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Көрсүөххэ диэри.